Oke, selamat pagi, siang, dan malam pada mahasiswa yang mengambil mata kuliah bakteriologi dan mikologi. Bertemu lagi dengan saya, Putu Hendri Wesa Sudipa. Nah, kali ini kita akan membicarakan tentang bakteri Pasteurella multocida. Jadi dia merupakan penyebab penyakit ngorok atau Septicemia episodica yang cukup strategis di Indonesia, bahkan dunia ya. Jadi semoga kalian sehat dan bisa mendengarkan video ini dengan baik. Ya oke, jadi Septicemia episodica ini disebabkan oleh Pasteurella multocida. Jadi dia cukup menimbulkan kerugian ekonomi yang besar karena sapi yang terinfeksi itu yang pertama bisa menyebabkan rasa tidak nyaman karena memang berbagai macam gejala klinis yang ditimbulkan. Kemudian dia menimbulkan otomatis ada penurunan nafsu makan di sana, tidak bisa dipakai membajak sawah untuk petani yang menggunakan sapinya sebagai pembajak sawah. Kemudian juga otomatis kehilangan daging atau produsen daging itu akan kehilangan sapinya karena akan menimbulkan kematian. Di sana yang merupakan kerugian ekonomi yang cukup besar disebabkan oleh si Pasteurella multocida ini. Pasteurella sendiri menyebabkan infeksi pada banyak hewan ya, dari sapi, kerbau, babi, unggas, tapi hewan kesayangan itu rasanya belum ada laporan. Sebenarnya standby-nya si Pasteurella multocida ini memang di saluran pernapasan sapi bagian atas ya. Jadi kalau sapinya itu sehat-sehat saja, tidak ada masalah. Tapi jika dia mengalami penurunan sistem imun, misalnya dengan terpapar cuaca yang ekstrim, kelelahan, segala macam, dia Pasteurella ini baru dia bergerak untuk menimbulkan infeksi dan menimbulkan gejala klinis. Seperti itu. Oke, setelah kita berbicara tentang kumannya sendiri, secara epidemiologi memang si Pasteurella ini sudah menyebar di seluruh dunia. Dan di Indonesia pun juga sudah banyak. Jadi ada beberapa citasi yang menyatakan dia sudah prevalensinya 67%, misalnya di Aceh. Kemudian 46,4% pada tahun 2022. Kemudian di Irian dan Maluku saja katanya masih bebas SE atau Pasteurella multocida ini, tapi data terakhir belum saya dapat. Dan di Bali sendiri memang prevalensinya kecil, kemungkinan sudah karena vaksinasi yang gencar, jadi prevalensi si kuman Pasteurella ini sedikit, jadi hanya sekitar 5% di Badung dan Denpasar 8%, Gianyar 8%, dan Bangli cuma 2%, jadi masih di bawah 10% prevalensinya. Itu dari penelitian yang terakhir tadi. Nanti teksnya saya ada di UAS, nanti kalian bisa baca sendiri. Jadi di Indonesia sudah ada dan penanggulangan vaksinasinya sudah cukup bagus, jadi bisa ditekan kejadian penyakitnya. Nah oke, kita sekarang berbicara tentang morfologi. Jadi dia banyak serotype, jadi ada 6B, 6E, dan di Asia biasanya yang ditemukan adalah 6B atau B2. Kalau di Afrika biasanya 6E dan E2. Nah, di Indonesia sendiri ditemukan tipe B subtipe 6B. Jadi serotype ini untuk identifikasi ya secara molekular bahwa banyak serotype dari Pasteurella ini sendiri. Nah, dia secara umum dia berbentuk batang pendek, Coccobacillus, jadi Coccus bacillus, jadi batang pendek yang membulat. Kemudian dia kapsul, tidak berspora, dan dia gram negatif. Jadi kalau diwarnai pewarnaan gram, dia akan berwarna merah muda. Merah muda apa ungu? Merah muda. Ya, karena dia gram negatif. Untuk identifikasi Pasteurella, jadi dia sebenarnya bisa ditumbuhkan di banyak media ya. Jadi blood agar, nutrien agar, Cryptococcus media agar. Nah, mungkin secara umum yang di Indonesia dia ditanam pada media blood agar. Jadi yang umum di Indonesia, yang dilakukan di Indonesia biasanya dia ditanam pada media blood agar. Nah kemudian
agak susah memang ambil sampelnya, karena kadang kita harus mengambil bagian pernafasan atau sistem pernafasan yang agak di dalam. Misalnya pada sapinya sudah mati, baru kita bisa tahu bahwa itu adalah terinfeksi Pasteurella. Nah, jika sapinya masih hidup, kalau dengan swab atau swab hidung atau mulut, kayak kita ya, swab hidung dan mulut COVID itu agak susah sih sebenarnya, tapi bisa dicoba. Penelitiannya Pak Dekan atau Pak Besong sudah dilakukan dan bisa mendeteksi Pasteurella ini melalui hanya dengan swab trakea. Hidung dan mulut, bukan trakea. Jadi trakea kan agak di dalam ya. Trakea itu harus sapinya dipotong dulu baru bisa kita ambil swabnya. Nah, jadi secara umum setelah kita ambil swab, misalnya kalian di lapangan curiga itu adalah Pasteurella atau SE, Septicemia episodica, jadi ditanam dulu di blot agar. Blot agar ini kan secara media umum lah ya, walaupun dia juga termasuk media khusus, bisa mendeteksi apakah dia mengemolisasi darah atau tidak. Nah, jadi memang susah sih numbuhin media ini, harus benar-benar steril dan aseptis ya pekerjaannya. Kemudian jika dia sudah tumbuh di media blot agar, kalian berhasil nih. Jadi medianya koloninya tidak spesifik sih. Jadi ada yang mengemolisasi darah, ada yang tidak. Kemudian jika diwarnai gram, dia berbentuk bipolar, gram negatif tadi. Kemudian jika uji katalase atau oksidase positif, katalasenya positif dan oksidasinya juga positif. Nah, memang kita harus lebih banyak lagi memeriksanya, atau lebih jauh lagi memeriksanya dengan pemeriksaan biokimia dan sebagainya. Kemudian kita coba juga McConkey. Di McConkey dia tidak akan tumbuh, dan yang spesifik baunya seperti sperma. Mungkin sebagian dari kalian sudah ada yang pernah mencium bau sperma, jadi baunya seperti itu menurut literatur yang saya sudah baca. Memang agak susah menspesifikasinya itu, tapi bisa dipastikan dengan biokimia lanjutan ya. Jadi kalau pakai pemeriksaan umum atau pemeriksaan primer kan hanya sampai oksidase dan katalase. Jadi setelah itu dilanjutkan ke biokimia, bisa muncul hasilnya. Jadi kita bisa ketahuan seperti apa Pasteurella itu bentuknya, dan ciri-cirinya bisa ditemukan. Ya, PCR dan serologis lainnya sih lebih tepat ya. Tapi dengan pemeriksaan di lab bakteri pun juga bisa. Kemudian kita berbicara faktor virulensi. Seperti saya bilang, dia memiliki antigen-antigen yang menyebabkan atau senjatanya dia lah ya untuk menginfeksi host. Jadi kalau di bakteri kan ada 3 antigen yang penting, kapsul, somatik, dan flagella. Nah, kebetulan dia nggak punya flagella, jadi dia hanya mempunyai antigen kapsul K dan somatik atau O. Ya, jadi kalau flagella dia biasanya disebut dengan antigen H. Jadi ini yang membedakan di infeksi berbagai negara ya. Nah, dari penamaan antigen ini atau identifikasi antigen ini yang membedakan tipe-tipe, ada dari tipe Asia, tipe Afrika, dan sebagainya. Kemudian kita berbicara tentang hewan rentan. Semua ternak rasanya rentan. Jadi sapi, kerbau, kadang burung juga, unggas juga, babi juga rentan. Jadi semua hewan ternak rata-rata itu rentan. Mungkin kecuali hewan kesayangan yang tidak. Anjing, kucing rasanya belum ada laporan. Jadi hewan rentannya rata-rata hewan ternak. Oke, jadi transmisi bakteri ini ya biasanya melalui dari makanan dan minuman yang tercemar, karena inhalasi juga bisa, dari pernafasan, lintah, kemudian dari infeksi itu dia akan masuk ke dalam saluran sistem peredaran darah dan akan menyebabkan septicemia. Itu transmisinya bisa terjadi. Jadi dari lendir mukus dari si sapi mencemari makanan, kemudian sapi yang lain ikut makan di sana, atau melalui inhalasi
sapi lain, ada sapi yang sakit, kemudian sapi sebelahnya tidak sengaja menginhalasi dari kuman itu, dia bisa terinfeksi. Oke, jadi kita akan membicarakan tentang gejala klinis yang ditimbulkan oleh penyakit Pasteurella multocida ini atau SE pada sapi. Ada 3 bentuk yang utama. Yang pertama adalah bentuk busung atau edema. Jadi secara umum dia menyebabkan edema pada bagian ventral tubuh. Nah, adanya edema atau cairan ini dalam bagian ventral tubuh otomatis mengganggu sistem pernafasan, jantung, sistem kardiovaskular, sehingga dapat menyebabkan kematian yang sangat cepat. Jadi 90% menurut data itu bisa menyebabkan tingkat mortalitas 90% ya. Kemudian yang kedua adalah bentuk pektoral. Bentuk pektoral ciri khasnya adanya pendarahan pada bagian organ-organ yang vital, contohnya seperti paru dan jantung. Jadi dia di bagian dada lah, pektoral di bagian dada ya. Jadi ada peradangan, ada massa fibrin dan kongesti pada pembuluh darah kapiler dan pleura. Jadi secara umum dia lebih banyak menyebabkan penyakit pada paru dan jantung. Nah, pada jantung dia ada hidroperikard juga, jadi ada cairan di dalam perikardiumnya. Jadi bagian-bagian otomatis dia bentuk pektoral itu hanya menyerang organ jantung dan paru-paru. Kemudian yang bentuk intestinal ini khusus untuk gejala yang ditimbulkan pada saluran pencernaan, pada usus. Jadi ada peradangan pada usus, jadi nafsu makan menurun, dan ada pendarahan juga pada usus. Jadi lebih ke bentuk intestinal atau saluran pencernaan. Jadi diagnosa sendiri bisa dilakukan dengan melihat gejala klinis yang ditimbulkan, perubahan pH yang terjadi, kemudian pemeriksaan laboratorik seperti pemeriksaan di blood agar, kemudian ke uji biokimia, kemudian dilakukan dengan metode serologis seperti AGPT, agar gel precipitation test, counter immunoelectrophoresis, dan PCR. Jadi memang serologis yang gongnya ya, jadi bisa memfikskan bahwa itu Pasteurella. Cuma dengan pemeriksaan standar pun, dengan pemeriksaan swab dengan gejala klinis itu bisa terdeteksi. Jadi bagaimana pencegahan dan pengobatannya? Yang paling pertama memang pencegahan vaksin yang paling sangat efektif untuk mengobati atau mencegah timbulnya penyakit SE ini. Nah, vaksinasi sudah sangat umum dilakukan oleh dinas terkait terhadap para peternak yang memelihara sapi. Jadi di Bali khususnya sangat rendah prevalensi yang ditimbulkan. Atau meskipun misalnya jika sudah terkena, beberapa antibiotik umum pun bisa dipakai untuk mengobatinya. Jadi tidak heboh banget lah, hanya dengan antibiotik standar atau biasa saja, asal dengan dosis dan penggunaannya tepat, penyakit SE ini bisa diobati dengan baik. Oke, sekian materi Pasteurella multocida dari saya. Untuk menambah wawasan silahkan membaca lagi di Oase, ada beberapa materi yang sangat bagus untuk dibaca sebagai penambahan informasi, dan jangan lupa mengerjakan kuis di Oase. Sekian dari saya, semoga sehat selalu semua. Terima kasih.